ХӀокху хьадисехь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء». Дуьззина ийман диллина вац-кх, боху Делан Элчано, даимна Ӏиттарш еш, нехан сий тӀекхийдаш верг, ولا اللعان, лаӀнаташ кхайкхадеш нахана даимна, иштта боьха пхьар мотт буьйцуш, шен мотт а, шен Ӏамалш боьха ерг, ирча ерг, иза дуьззина ийман диллина вац цунна иза. Кхузахь вай хьалха а ма хьахдара, дӀадоккхуш долу ийман муьлха ду иза, дуьззина кхоччуш ийман диллина вац бохург ду иза. Дин чуьра ара ваьлла ву боху маьӀна дац, цара делахь а, тиша хьолехь хилар, иза вон хьолехь хилар билгал долу вайна кхузахь, милла а валахь хӀара сифат шегахь вовшах кхеттарг, иза цунна гӀийла ийман хилар а гучудолу вайна. Иштта къа латтош хилар билгал долу вайна, Аллахьан гергахь къа ду-кх цо деш долу хӀума, иштта оцу хьолехь и валахь. بالطعان, Делан Элчано элира-кх, Ӏиттарш еш, и хӀун бохург дара, яъни сий тӀекхийдаш, нехан сий тӀекхийдаш, гӀийбат деш, нехан сакхташ, масала, дуьйцуш, маттаца зе деш волу стаг ву-кх иза нахана. Иштта лаӀнаташ кхайкхадеш хир вац хьуна, боху Делан Элчано, муъмин стаг лаӀнаташ кхайкхадеш хир вац хьуна. Хила йиш яц цунна, и цуьнан гӀиллакх хила йиш яц цунна. Дуьззина ийман дац цунна нагахь санна, и нахана лаӀнаташ кхайкхадеш валахь, нахана луьйш валахь, маттаца зе деш и валахь. Иштта الفاحش боху Делан Элчано, ولا الفاحش. И боьхалла еш, и боьхалла юьйцуш, шен куьйгаца, шен маттаца боьхалла яржош хир вац иза. ولا البذيء, иштта и мотт, ша лебеш болу и мотт, пхьар мотт лебеш хир вац цунна, боьха мотт буьйцуш хир вац иза. Эхь дӀадайна волуш, масала, эхь доцуш, гӀиллакх доцуш, и мотт дукха ира болуш хир вац цунна боху, муъмин стаг хила йиш яц цунна. ХӀокху хьадисо гойту вайна, вай дегӀан меженаш къаьсттина и мотт ларбан безаш хилар, Аллах реза воцуш долу хӀуманах.